Co? Ja? Co tam jest? Ja? Co tam jest za oknem? A panowie robią grum grum? Czy nie? Nie ma? Grum, grum. Nic nie kręcą? A taczki dziadka też nie ma? Dadzie, Dziadka taczki nie ma? dadzie, dadzie. Co dziadek? Taka, Taczka? dadzie, Dziadka? dadzie, kaka, I co jeszcze powiesz? dadzie, kaka, dadzie. Kała, Koło? kała, Makaron gotujemy, tak? I co będziemy robili? Będziemy jeść? Kała, kała. Jest. To chyba jest zegarek, co? Kała. No. Kała. No. Maj. Ja. Kała. Fifi. Co Tak. Fifi robi? Kała. Fifi ma telefon? Mama. Nie ma? No. Kała. Gdzie jest telefon Filipa? Kała. Gdzieś jest. Ma. Nie ma. To co jeszcze powiesz? Ma. A gdzie babcia? Na. Gdzie babcia? Na. Karolina?